w domu mnie rzuci. Cześć. Wysłała zdjęcie w ogóle, ja taki od razu. Co? Chciał mnie pozabijać na tej drodze tutaj. W ogóle to się nagrywa. Ale w ogóle właśnie czemu one tak się Właśnie nie zdążyłam okularów, nie? I ja tak widzę. O, droga. I już ja tak jest straszne. A czy to Mówiłam, umówmy się po pracy na oglądanie wielorybu. ile patrzę. Tutaj też jest zauważyć, że a to przejść za liczbę. Jak byśmy tam przejeżdżali? Jechaliśmy na mostę. To nie zdążyłam stroju wziąć z domu, nie? Ale tam tylko już wychodzimy. Dobra, ale No już, po prostu bieg w ogóle, ja wychodzę, to już jedzie, nie? Ja jeszcze z domu nie wyszłam, już jedzie. Fajne. to będzie kolejna sensacja zaraz.
zabijać na tej drodze tutaj. W ogóle to się nagrywa.